Masa masa yanana nungsimari lenakibamak natabani. Mangalgi mama mapana matau leibibu. Mama weba pamjarabaso mi pakhangni. Ahalgi wana wa ama oikre. Kanagumbi khangna chanaba leiramgadra matau leibi khandaba nate. Ihe imawna maduda mo khanjanba haunadese. Hana leirambu oirasune hujikti atopa khangnaba leibagi mami tabu deni bima. Ado leiramadi ai kamchadira langsinba ai pamde ko ima. Kamchana atopa nupi leiba atopaga luhongkrabaso yumsida ina mawaikidrabaso ima nachadi marakta imagi nakta laklaga imagi sabade adumak tawba phangjage. Karigino imawna wakhaldo adu khena khanjiludubo icha ani subasunati matomtani imagi pukningi wa ichana kaisu hiktokloi ima khangine nangsulana khankinuko imawgi maklibu wakhaldo imana sengnaba haibani icha nupa ase magi khangnajabi kanagumbi ama leirami adubu imana yek thoknaba mahakto pamde icha biba sumatomtani imana hena wain he nangbo tungi khanbada madulapna khibagini mana ngawu manba mata utlibase kayam kuina khangluni haige imawga naksinaragane tapna kawba ngamjakhinida. Matau leibidu wari aduda nungaitaba khara phaurai. Nungsiba kainabada thamoy anina waramgadauba adu mikup khara khanjilubada nungsibagi mahau tangningdaba masu pharakpagum tawi. Sanahanbiga matau leibigadu mama machadawna hangoiba ikaiba lauthuplakoi leitana tathok tasin tawba mikupasina ahanba nate. Sanahanbinasu machadawna khanjai. Matau leibinasu apokpi mamada utpa moong mataw aduga chap manana sanahanbidasu utli. Waridu tapna sanahanbi makoy ani sana chaktu kharadi chakre. Machanupani inbadadi manam namlaga chaningda haina hekta chadabani. Hanu thangda sanahanbi machanupada ningay amasu yauribani. Bema chaksi imahawakline. Matausu makhatana chako ilakhige hairudre khara charabadudadi ima ngaktang sumphamkise guli charaga hipkesu hipnaba chakhek chabaga guli chasanbadu nungaiti ima ngahak phamge sorse gyantana amukta hongese hoi ima ado kidang chatharaga monsida ngathage sunga thawo waraklakanda oina ngatharageda asumna ngahak phamge. Kari wakhalbu khanbano somda guli leiba chatkhiba mangalsu thongchul mayaduda leptuna sanariba wari adu tahaudrabasu mamana cha khara chabado ubada ma changduna yeningludabani. Ngasai chakhumda utkhiba matawaduna ahinbu wakhal khalubamuk natragasu thamoygi awaba pendaba kanada dainaba ngamludrabasu manak nakpa mida tainai haibadumakni. Charam thaklam khangdana leiriba mamana cha khara charibaduda ma changlurabadi ningai tawragani khanbana changlamdabida mangolda ngahak phamduna leirubani khangdaba saraga kauduna mamagi kada changlai. Chakchanaba tawrasirima hai imadi charene nachana inbidana chare guli janaba ngairibanine hipthada kaine ima kallingai sida ichasingna sukphajana seba tawbibasidabu kayam kuina naba phangludawrinoda. Mamadusu monda amani somdana matau leibidi mangalna karibu hairakani khanbada kaaduda mikup amata panthaduna leiringdrabani. Sanahanbidi wakhal amani aniduna manaktaga pulapna leiraba adudadi ngahak masadu khangkan he kankhatkre anaba kaloina kawkre adudi guli janaba tawrasirama masigi guli se chabadagidi imanaba khangpha pharadawbani kadai bhemada piyu gulido
Mangalga matawgado hoi mai hainade. Mamagi mamangduda tawhum khangdabagi yengnarakpada michannakibasu khanghaude. Kuina michanarubagi thawna mangalda leitabagum mataw leibi magi mafamdasu leite. Patpat leithoknaki. Guli hapliba cherang adu mataw leibida satlangsilai. Sauri hairigom matawsu khangboy kaiboy phat oi. Mangalgi karamba wahai khondana makha tarakani khanduna cherangdu kisi thoklaga guli du lokthokna batawi. Aduba muksu hanbiba nate matawsu mamai leithoklaga ka adudagi thoki dawre khanglaba mangaldu kauduna tapna muksu hairei. Kamcha chak theramabani. Pakhumda piramdabida chumjringni thokribadu mangalsu. Ima se guli se chana batawsi aduga ima pathage su hipthana batawsi. Kadai nangso chak charak haluko. Sana hanbi momon ka tawjay aniduna tawriba pumba gyan tai. Kangsinu sinadana laibani adumak wahai amata hairakte. Yarni dema ay chararoge. Karigino sanaga khara chaminaruro chalusi guliga to ima adum charasu chahaurage. As ima ay chararoge ba masakuna dawbaduna hena kijay ay talleba. Kaidawbagi kidoino ne angawbisidi ima leiri itattatana hairamaktada nangbo. Chararoge ima ayumdasu thabak yam lehawi. Imana charambagi konsidi phengamage ay dum chalage duga. Thabak lehauradi yambasu nateda nabungna maina loijanjarasani chakhumda thana modum. Sidi ay adum laisalamage ma ado ay changaroge ko adum chalage naba hana phansi ko ima. Ase hairamduna thoklakpada chakhum lalaga lakpado mangal chak chaduna leirami. Amana amada hanna yengnade. Anidu kaimta hainadana maning thonglomda mataw leibisu chumring thokre. Aduga kon chamnaba ising lakhalunaba baldin paiduna pukhriromda lai. Pukhri mapana duda ngahak phami. Khalli wakhalduna muksu. Aina tawribasibo kayam chumliba. Natragana kayam laliba. Ay isani safawba gyan taba ngamdre. Hibu haibe indabi lamke lam haibini haina khankigadra. Taksinaba ngamda minungsi machet ama phawba phanghanbida naibo adubang inthokpiradra. Khalamganuko wakalduna ibo ikai khangdabini haina so. Phangliba imagi minungsi asina nangisu saruk yawi haina ay khanjage ko. Ay kasu pararoida. Nungai tabasu khalai. Kamcha nangi minungsi phangda haina ay kasu pararoi. Ay tana khanbata jasano. Ay tana nungsibasu wai jasano. Adobo mimang thokna ikai phirup kumbadi ay pamde. Mangaldi chakado ngasina bu khara chaba yabu hekningi. Mamana chak ising khara chabado ubada wakhal khara yangjay. Masado nahal makhaidi wakhalgi matha puba ngamdabaga phana haunaba semsaduna thonglabasu chain sang thumorok gyan men tadabani. Chari haiba khakni mahau khangna chaba nate. Ngasidi alu khara khaijilaga hawai tharaka thongliba chamthong aduda mataw leibina purakba nga ayaiba sina. Atay atopa henba karibo haplambano khangde. Chakdo sitnani hek chakre. Mataw su kon phengba loiramduna chakhumda kon thamba changlakpaga mangal su chak loirambaga mapa hek chane. Kamcha chahapake. Yare oi. Patkum lagu pakhumni. Adude hogalo nakhut hamuro. Hairaga mangalgi manakta changsilei. Kaino yare ayadum loisinjarage. Aina loisilamaso adum yaba natro. Kucholingai sida phengamage tawbani. Kamchana yam phengningagana horel babana chabagido adu oina phengbiro. Mangalsu ngangna bonchina batanduna maning thongda makut hambo oina thokre. Machindasu murum sole. Kaino habanida
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯃꯇꯧꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅꯔꯨꯔꯦ ꯃꯃꯥꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯗꯧꯕ ꯀꯤꯖꯩ ꯇꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯝꯆꯥ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯇꯤꯟ ꯑꯃꯇ ꯂꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯀꯣꯟ ꯆꯥꯝꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯎꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯣꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯣꯝꯃꯤꯉꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯥꯜꯇꯤꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯌꯦꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯀꯅꯣꯛꯍꯧꯔꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯅ ꯑꯃ ꯊꯃꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯃꯇꯧꯗꯅ ꯑꯃ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯁꯤ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯝ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯕꯛꯀꯦꯠꯇꯨ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯆꯣꯠꯄꯗꯨ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯟꯊꯕꯤꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯈꯟꯊꯖꯗꯕꯅꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯈꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯇ ꯈꯛꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗ ꯄꯤꯔꯤꯗ ꯇꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯕꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯤꯍꯧꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯤꯔꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯡꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯆꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯃꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯅ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯔꯕꯣꯏꯇ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯣ ꯍꯩꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯑꯅꯨꯀꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯈꯛ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯅꯥꯛ ꯌꯧꯖꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ ꯏꯁ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯉꯥꯏꯕ ꯈꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯑꯣꯇꯣ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯣꯡꯗꯦꯅꯦ ꯈꯝꯃꯒꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯊꯦꯡꯅꯤ ꯑꯣꯇꯣꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯑꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯇꯣꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅꯤ ꯑꯣꯇꯣ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯄꯤꯛꯅ ꯄꯤꯛꯑꯒ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯥꯝꯃꯁꯨ ꯈꯥꯝꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯈꯨꯠꯅꯥꯃꯈꯛꯅ ꯊꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯅꯤꯇꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ
amana amadagi henkatnaba gari kanna thauba tongbodu mihol sujadabani. Masa khangba oiradi gari khuthau chumde kaina tongbiba nate. Thajadana satri aduna adumna hairakpaduda khajung momo noklaga mayaida hapliba mirror dagi maningda phamliba aniduda yenglaga mangaktum nomlaga hoidang haina pakhum pirai. Ahingbina makhatarei. Imanabi semata amani sawa yadeko. Pirol khanbada pami pamde khanbadugom gari dongbadaso yam khanbani. Adugini sawbiganuko. Auto driver adu phone du kaklamdana mamangda thamlaga makhut ani paiduna auto do amuk nena tana thawi. Maduda da leimasu gyan pop tai. Kesu kaidida. Imanaba magi kola ambani. Ada wari sanaramba. Losin bam chadraba adugi dawani. Headphone so hapawdraba ido. Auto tongliba ani do so makhata rudre. Lambi da so college mata moy bagi satri khara so gari aduda tonglai. Asumna nga haki matong college mapa yawrabadudadi satri sing ado gari adudagi mathang bara pinaramlaga kumthakre. Atay atopa gari singdagi kumtharakpa satri sing ado so ngainaduna lainaramba maru mapang sing thengnaduna wari sana dana college romda mahi changnakre. College ke timing oibana get maya adudi satri college laknabada lambi du yamna chili. Lai mohoina tonglakiba auto thawriba mahaksu changnakriba satri sing mayamadu machi amada gari du haife laisinduna khamduna nahaklei. Mina uraga lana khankidanaba khallibra. Karimta tawtriba ihan halliba auto gi part sema sasinaduna achat awong ngahak yengthoi. Hojikta gari tapna yenglaga thaubiyu ko hairambidu he college manungda changkhre khangbaga gari mamai sat leirakduna mamituna sana muktanginglamlaga kolwari sana khibadu amuk hawi. Momo noktuna gari du get adudagi amuk thaudorakle. Mathelni awanungai punsi khongchatke changyengni khudingmak mapu mage su thaunaduni marudi mayoknaragi ninglabadi khudingmak khangba kanbatai. Taisin gumsi kana amagi mafamda su pangdaba matau masu utlam gumsi lambi do thisi chatsi khaliba wakhal adugi panthung adu su yaunaba luna khanjin gumsi khudimak lambi ama soidana leiramgani pirakani momo noknabagi maram ohengadawribani maduna punsi yening nungsiba santa khallaroi khankrabara wakhal aduna ningsinglaroi ningkrabara mikup ama phawba mamal leitrabasu wahai khudingi atrasu thengnariba thamoi asina choirolni ninglabra themjilaroi khallabra thamoi gi ningaisi wangwada leplagi ninglabra torbana sigi ipakadoda mami phawba tahallamdana mangal sana thabak halakbagi waraduna phamungda mafi phawba he khongdaba makhai longna hiptharaga mamitu minute karo isillaga sor sangno honduna ngak leiringai pocket yauriba phone adu ring lakpada mamitu panglai save tawriba number adu ubada momo nokna awabadu kaukibagum khanjai sor sangno hondoklaga call du receive tawi. Hello laimana tai kaidawrige warena soram to hondokina hondo amani nasai khai thabak chimandana sor phawbo halaktraba kadai da leirino thabak halaba natra mangal tablap matom ta sonjai haubaga mare hale nungsana ga sabane ngasidi sasyam jokthabadawna tawi engonda syam ngangdaina chaidaini yamna warena phamungda leiri oirabneba nafiga du hangam khiroine nafi honglaga nasado fresh oiraga halakpagi waramgani kaino thakpa yaba chaba yabado charaga pothagedi khalloiba is yang khangamina haigumdana dress kam to hongtre tawise som to hondokhigena holingai dani aigi mari mamagi kolamuk laise khangabane na mafiga hongam khiroi haise hagolo hongdo uro aduga call tawro ai thamage ko
Adu ada ka makha taramde phat call du kakhi. Mangal sana machinda soli. Khangabani phone sa kakhrani ase. Masi angang se kamay ngang na doino iba. Chumjing ni mana tawrisi. Haifam thokpa dune ba. Madu haram laga mana call thamkhrese. Angang pam khobana. Text ama oina thajili khudak tuda. Oi, lamhenbi. Wagam thaiba nang dine na. Phone ga se fat ka khiba. Leiramo, chum chai tharuki. Somda momo nok chai. Oina boy kai boy reply tawrai. Lamhenba, yare. Lamdo dum heli do kaigino. Angang aina haiba wase lawidri na dronang na. Halakbaga na phi hongba kawri do phai phai. Yengu ko 20 minutes ki matam ni ko pirise. Sigi manung da call tawjaro. Natradi Kaisuklo ba maramama leiru banate. Lei mana mangal daga isau ka mate ka matawri basi maram sumcha chada bani. Adubu mangal su angang ni khanja thoina onsinade. Hoi mi marim manung bo. Hairam laga mana tawgadaba loisingadaba pumnamak minute kun gi manungda nangnaba loisinaba hotnei. Masung langi ni khankraba khangde. Lei mana bu hairabadi karisu ek na chungba phawrude. Indaba sungamde. Somdasu angang matik nata warakliba senari bani. Mangal na thabak hek puba hawbadagi. Lei masu mangalgi. Chathok chaset kharadi yengsin bahawra bani. Kanana khangbano. Lapna lei bani. Madugi su mathakta nupani. Matam ngaiduna lei bakom. Minute kun hek phabaga. Second ama phawba hendok henjin ga tawdabida. Chapchana call tawsilei. Kaigino adam koina call khengali duna. Phone do hek lakpaga thadokpa yadriba adugini. Kaino thadokpa yade haiba. Mangal do bathroom dagi irulu jaba loiraga tawel ama setlaga thoklakpani. Khongra hapen ama oina honge tawramba tanjani call laklibadu. Leimagi mihul khangba mangali. Aduna video call da onthorakani haiba khangi. Tawel ka setlaga leiba ukhrabadi maram chada marei haurakani isau langlakadawri bani. Nupi anganga wari sabada aduwada machindu ngaihakta leplaroi khangjabana khongraudu setlingai call du khara koina khingkhibani. Amarom da leimana khaliba wakhalona se mangal su gyan dai. Nungsibada khajik khajik dagi ikaiba hangoiba phauroktaba haibasi asengba nungsiba magi magul thajaba mangba haurakani haiba khangi. Uge sungrati ei. Aya wagalolina. Matang haiduni minangbo. I kari matang. Hojik se kari matang no ba yam haidong ningdre do nangna. Kasuk thoidok bana temi. Wari se khitanga soiba koi thokpaga se sungya yada bro angang nangbo. Yade. Aingonda sam hangkidaina minute ama second ama soina bada. Aduga aingonda lithokningda ba kastawri. Khanghaningdaba wari oiragadine aingonda matung manau wagado khitangdo oirasu nachinduna kangbiramgano. I nangna goina daptok silaiba. Upai leite mangaldo nokthorei. Hoi dap khita dawjage da naiso atai da chawba ngamdrasu ai kaino da chawjabadi ai kaino iso. Kaino ai digai is namhai ga dawine pudaro nangse. Pura sunaro ye koktang bau. Angang macha. Angang macha aze. Ho angang macha. Tai haba koktang bau ngaro bu kaino. Kaino mata. Kai ga ga dawa mange. Ahan nangang da chaini bawa haida wa mali. Adugumbodo kokto da sum khalaga leirabanina manbada bani do. Khanbada bani kaino. Khara ngangje dana ahanoirasu chaini bawa do yam. Kai haino hairo. Hojik se kai thano. Kai janari ga. Jana handoini ni. Ngasina mu kai ni sano. Thaklagaro thaktabidaro ngawrisibo. Aise nisayam sizina boina khaliro. Yam oktaba kaido maliraba.
ꯈꯟꯒꯦꯔꯥ ꯈꯜꯂꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯈꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯗ. ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯇꯧꯔꯦ. ꯈꯤꯇꯪꯗꯪꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ. ꯄꯨꯔꯥꯟꯒ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩ ꯊꯥꯅꯣ ꯍꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯡꯗꯦꯅ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ, ꯃꯩꯇꯩ ꯊꯕꯥꯟꯗ. ꯖꯨꯂꯥꯏꯅꯦ. ꯐꯣꯟ ꯌꯦꯡꯂꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯔꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯅꯣ ꯑꯌꯦ. ꯏꯁ, ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯩꯇꯩ ꯊꯕꯥꯟꯗꯗꯤ. ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯏꯉꯦꯜ, ꯏꯉꯦꯜꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ, ꯊꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯏꯉꯦꯜ ꯊꯥꯅꯦꯕ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ, ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯃꯟꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ. ꯇꯥꯔꯛꯑꯣꯏ. ꯏꯉꯦꯜ ꯊꯥꯁꯤꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯆꯠꯇꯧꯕ? ꯅꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯇꯧꯒꯦ? ꯀꯩ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯆꯤꯟꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯃꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦꯃꯤ. ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕ. ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯉꯪꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ? ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ. ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ. ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯅ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ. ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ? ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ. ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ ꯐꯪꯗꯦ. ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯔꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏꯗ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯕꯣ. ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ. ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯧꯋꯣ. ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗꯅꯅꯦ, ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯨꯝꯀꯠꯂꯛꯇꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ. ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯉꯝꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ? ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯌꯣꯜ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗ. ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯧꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯔꯩꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ? ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯔꯩꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯔꯁꯤꯒꯦ? ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ. ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ, ꯃꯔꯩꯅꯤ, ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟ, ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯟ. ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ.